Vos podètz presentar? Soi Clémentine Bancarel, soi tarnesa, demòri a Monestièr e ai 29 ans. Soi Xavier Vidal. Soi partatjat, demòri de temps en temps dins Òlt e de temps en temps a Tolosa. Mi soi Manu Théron, siáu marselhés, provençau, occitan, e siáu cantaire. M'apèli Wilfried, son tecnicaire a Ràdio Albigés. Aquí Arnaud, tecnicaire, animator a Ràdio Albigés tanben. M'an convidat aquí per cantar, far de musica, es a dire, bon, ieu es un pauc mon mestièr, vau d'un pam de l'autre aquí per far aquò, per cantar e per jogar. Sorrisètz. L'Universitat Occitana de la Guépia es una universitat, donc un moment d'aprentissatge, de transmission de sabers. Donc, i a de corses de lenga, de talhièrs de danças, de cant, etcetèra. Es un moment estival, donc, ont i a de solelh, de fèsta, e de la Guépia, donc es un polit pichon vilatge de Tarn e Garona sus la riba de Viaur. Qual vos aprenguèt la lenga? Alors, la lenga l'ai apresa gràcia au Massilia Sound System. Preniam dins la lenga lis elements per construire un avenidor per lo país, e un avenidor per lo barri, per lo quartier, per Marsilha, per ma ciutat. E aquò m'a fòrça agradat que passèsse per lo mejan de la lenga, e donc ai decidit d'aprene la lenga. Nautres avèm fach un trabalh de, cossí dire, collectatge, cercàvem de cançons o de musica. E anàvem d'un costat de l'autre aquí trobar lo monde, e, bon, e la lenga veniá. Aprenguèri a respondre e pichon a pichon a parlar amb elses. E lo monde èran pas contra. Per çò que n'i a que dison que los vièlhses se trufan dels joves que parlan pas bien la lenga. Aquò es pas vertat. A partir del moment que los joves son interessats per la lenga, e ben, los vièlhses aquí an de biais e ensajan de ajudar los joves. Tenètz-vos plan dreit. De qué vos balha la lenga? D'un costat personal, perque me mena una lenga e una cultura qu'òm aviá pas aprés a l'escòla, e del costat professional me mena perque m'a portat de trabalh aquí a l'Universitat Occitana de la Guépia. Per ieu es un plaser, es una dificultat tanben de transmetre a tot lo monde l'amor que teni per la lenga e tanben de faire partejar au monde l'enveja de l'aprene, l'enveja de se sentir concernit per l'avenidor d'aquesta lenga. Vaquí, donc, per ieu, lo cant e lo fach de cantar es un bon mejan per convéncer lo monde de la beutat d'aquela lenga. Ambe qual parlatz la lenga uèi? I a 5 ans aquí soi a Tolosa, e trapi mai de monde que parlan occitan que non pas a la campanha, per çò que i a de dròlles dins las calandretas o dins las associacions que se trachan de la lenga, e, bon, de còps que i a, tròban mai de monde en vila que non pas a la campanha. I a quicòm que vos tafura? Èra subretot lo fach que la region Lengadòc-Rosselhon-Miègjorn-Pirenèas ague decidit de prene coma nom Occitània. Per nosautres, en Provença, mai tanben en Lemosin, tanben en Auvèrnhe e tanben en Aquitània, l'Occitània es tot lo relarg dei parlars d'òc e vòu dire tot lo relarg culturau. Donc, vòu dire que per ieu es estat una chausida un pauc colhona, pas vertadièrament ligada a mon avenidor e a l'avenidor de tot lo monde qu'a militat, tot lo monde qu'a vertadièrament trabalhat au nòstre per la lenga. Un mot o una expression que vos plai e perqué? Tot aquò son de figas d'una autra banasta. Ma grand-mère me parlait occitan, en fait, me parlait patois, et elle me disait souvent, « Vai véser », et je comprenais pas trop ce que ça voulait dire. Et j'ai compris un peu avec le geste que vai véser, ça voulait dire que i a quicòm que truca. Que i a tanben quicòm dins la sonoritat que claca mai que mai, quoi. I a quicòm que truca. Mèfi, pichon, amé la maquina, que i a quicòm que truca.